We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Sarong-harong sa Naga City nasulo. Sarong persona na irido. 14 million pesos na kantidad ng ilegal na droga nasamsam sa sarong lalaki sa Matnog, Sorsogon. Suspek sa pagadaan sa sarong Golden Retriever sa Bato, Camarines Sur, pigsa ang atananin kaso. Asin, pagiging maugmahon, natural sa mga Pinoy, sigon sa eksperto. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos maray na hapon mga kapuso. Uninaan Balitang Bicolandia. Hatodmian pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa nin katotohanan. Mahatod nin mga baretang mayo nin pigkikilingan, mayo nin pigpoprotehiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City. Sa ngaran ni Kate de Lovieres, ako po si Jessica Kalinog. Kasabay kan pagpupuon kan Semana Santa, piglalaoman kan mga otoridad an pagdagsa kan mga biyahero sa Pantalan kan Matnog, Sorsogon, urugnaan mga mapuruli sa Visayas areas. Katakod kaini pigserto kan PPA asin PNP an seguridad asin pagiging organisado kan sistema sa nasambitan ng Pantalan. Sigon sa Matnog PNP, magkakaigwanin enot na stopover sa may barangay Hidhid kung sain makuhaan motorista nin queuing number. Sunod nindang magiging destinasyon ang one-stop-shop ticketing asin dumana sinda mabayad. Sa paaging ini, mas magiging marikas subuot ang hero kan mga lunadan kung sain nakatalaan man na magbiyahe ang mga barko kada duwang oras. Igwamanin mga nakadeploy na kapulisan sa lugar kung na pwedeng magdulok ang sisayman na biyahero na igwang may eksperyensya na problema. Piglalaoman na maabot sa 5,000 hasta 10,000 na pasahero ang madagsa sa Pantalan sa mga masunod na aldaw. Ngunya na nagpuuna ang Semana Santa, piglalaoman naman ang urug pa na pagruso kan mga biyaherong palaog asin paluwas nin Camarines Sur sa Bicol Central Station. Katakod kayan makakaulay ta live si Nonoy Reforzado, an operations manager kan Bicol Central Station. Diyos marahin na hapon po, Sir Nonoy. Good afternoon, Ma'am Jessica. Sir, sa pagpuon po kan Semana Santa, kumusta na po ang sitwasyon sa Bicol Central Station? Noo rin po ang piglalaumantang pagdagsa kan mga pasahero. Sa ngunyan po, Ma'am Jessica, masasabi tang nasa normal operation pa and sa tuyang Bicol Central Station. Ano? Pero arukan inaasahan ta, medyo nagtaas na so, sa tuyang mga bus arrivals from the terminals in Metro Manila. Ano po? So pinagpunan misa sa tuyang monitoring last Friday, March 22. And nanotaranta na ano na po nga ni, nagsusubra na sa 150 an sa tuyang mga bus arrivals. And kan Sabado, sobra sa 180. And sudma, tanay record itong pinakahalangkaw na buses arrivals, ano, 196. And inaasahan ta pa po yan, Ma'am Jessica, na ngunyan sigurong Webes, ano, baka magsubra pa yan sa 200. Gustong sabihin, pag-arog na po kayo ng sitwasyon, may aasahan kitang peak operation igdi sa Bicol Central Station na mapoon sa March 31 o sa Domingo nin pagkabuhat. O yun po, sir, na naririsata na nga ni po ang pagruso kan mga biyahero. Ano po ang mga ilalatag na security protocols sa terminal? Opo, usually, ang ginigibot na po, hindi we ensure ang satuya pong mga personnel sa Bicol Central Station naka-deploy sinda 100%, especially si satuya mga pag-iriba na nasa operation, si satuya mga public safety unit operatives, and then si satuya pong nasa maintenance. Ano po? Yan po. And pandua, si satuyang interagency approach na ginigibo na kung sa inkatuang tapo ang Pilipinas
National Police para sa security and para man po masiguro ta na ang satuya pong mga bases gabos may franchise and mayong kulorong na makakalusot. Kaibanan ta po ang LTFRB and para po masiguro ta din na roadworthy iniyo pong satuya mga bases na nagbabiyarahe katuwang taman po dyan ang Land Transportation Office. Kan mga nakaagi po, sir, sigun sa pirang bus companies, fully booked na sindahas ta sa mga masunod na aldaw. Paano ta po maaasigurar na makakasakay ang gabus na pasahero urog na ang mga chance passenger ngunya na taon? Iyo po. Ma'am Jessica, dako lang tabang po ang gingibot ang mga koordinasyon sa mga bus companies po. Ano, na magdagdag sinda ni mga extra buses aside ka itong sinda mga regular trips on a daily basis. Especially po sa punsa March 31 ano po and dakula din pong tabang ini yung mga special permit na piga apply kan sa tuya mga provincial buses para po makatabang makatuwang ta pag iharatod ta na po pabalik ini sa tuya yung mga katugangan na naguruli para mag-observe kan si Mara Santa ibi sa tuya. Puring kahaputan na lang po sir, ano po ang mga pagirumdong ta sa mga driver asin biyahero ngunya na si Mara Santa? Opo, salado po kan na mga pasahero especially ano po pag-arog po kaniyong igwang season ano po inaasahan ta na dakol po ang mga nagagamit kang satuyang national roads sarabay-sabay kayan and public mga public utility vehicles ini yung mga private vehicles so nagiging halawig po ano nagiging halawig ang mga biyahe so ang pagiramdam ta po sa mga pasahero magpasiguro po especially ning pagkakan, tubig, para in kaso magkaigwang stranded sa alanganin na lugar, day po kita magugutom. Ano po. And ito pong satuyang mga pasahero na aasaan ta po na madagsa pag nagpuna po ang satuyang peak operation, kunya na paabuto na Domingo ni Pagkabuhay, March 31, lalo na po ano, lalo na si mga mayong reservation. Ang hinahagad ta lang po sa INDA, ano lang po gigibuhon po kana sa indong Bicol Central Station na sa aldaw na iyan mapasakay po kamo ano pero ang hinahagad mi lang po itong halabaan ng satuyang pasensya para po minsan kaya Ma'am Jessica gusto ko sabihin itong dahil ang kadakli nagmamaradali na ano po iyo po yung sinakakaapekto sa satuyang plano na maging smooth lang ang operation ta. Basta asahan po ninda na ginigibot na po ang gabutang paagi na on the day na mag-indisinda sa Bicol Central Station, makakasakay po sila. Alright, Diyos mabalos po, Sir Nonoy Reforzado, kan Bicol Central Station. Sarong persona nagsapo nin minor injuries sa nagbungkaras na kasulo sa sarong residensya sa Naga City, mantang walong harong sa Sorsogon na tumtuman nin kalayo. Ang pagiramdom kan mga otoridad sa publiko nganing makalikay sa kasulo ngunya na Semana Santa. Aramon ta sa report ni Chris Novello. Marikas na kinakaning kalayo ang residensyang ini sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City kasuudma Marso 24. Tulos man ining pigrespondihan kan kabuhan kan Bureau of Fire Protection, Naga City Central Fire Station. Sa investigasyon kan mga otoridad nagliluwas na ang nag-overheat na electric fan ang posibleng pigikanan kan kalayo. So, tagsadiri. Nanawalat naman talagang non-stop so paggamit ninda kang electric fan kasi medyo hababa ang atop ninda so yero pa mainit talaga to kaya halos mayong pahingalo so, sa indang paggamit ng electric fan. Tulos man subot na kaluasan iba pang naka-star sa harong alagad sa roon sa mga ini ang nagsapot ni minor injuries makalisubot puro barang isalba pa ang ibang gamit sa harong. Usong pumasok kasi inisip ko yung gasol agad eh. Sasabog yun eh. Pag sumabog yun, ubos talaga yan. Sa Bulan, Sorsogon, walong harong man ang natumtum ning kalayo sa nagbungkaras na kasulo sa Barangay Monte Calvaryon. Pasado alas 8 ng aga kan Sabado, Marso 23. Sigun sa mga otoridad, posibleng nagpuan ng kalayo sa nawalat na appliances na nakasaksak sa saro sa mga nasulong harong. Gibo sa buot sa light materials ang mga harong kun kaya marikas ang paglakop kan kalayo. Sangunyan para mentras na nagtitinir sa simbahan ang walong apektadong pamilya. Sobrang nangihina kami. Sa nangyari, nalulumo kami kay wala sin mga gamit, ubos lahat. Ngunyan na si Mana Santa, liwat na ng pagiramdom ang BFP sa publiko na pibing magpasiguro nganing malikayan ang kasulo.
Kabali na subot tigdian pagtanggal sa mga nakasaksak na appliances. Syertohong naka-off ang main switch kan harong urog na kun mahali. Syertohong man subot na maing raot ang wiring o saksakan na sinicheck ang gas tank kun may leak. Asin ang pinakahuri, isave ang numero kan mga otoridad para sa anumang emerhensya. Kay Baran si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Sa kulungan ang bagsak kanduwang high-value target sa ginibong by-bust operation kan mga otoridad sa Banwaan kan Matnog Sorsogon. Maso 23 kan ikasakan PDEA, PNP asin iba pang katabang na units an operasyon sa Purok 1 Barangay Hidhid kung sa inarestado an duwang lalaking sospek na tubong Lanao del Sur. Sigun sa PDEA Sorsogon, gikan sa Metro Manila ang duwang sospek asin mabalyukota na sa Samar alagad nakipagtransaksyon mo na ang mga ini sa nasambitan ng Banwaan. Nakuha sa mga inian mga Chinese tea bag na may label na refined Chinese tea na igwang laog na haros 12 kilo kan pigtutubudang shabu na nasa 14 million pesos ang kantidad. Sa presente, nasa kustudiya na kan mga otoridad ang mga sospek mantang pigpe-preparar ang kasong isusunad sa mga ini. Pigserto man kan PDEA Sorsogon ang mas pinahigot na pagbabantay, partikular na sa Matnog Port para mapugulan ang mga may planong magpuslit nin illegal na droga. Sa mga babiyahe ngayong Semana Santa is maging ano po sila, maging mapagmatsyag sa mga bagahe na maaaring ipadala sa kanila or kung magdadala sila ng illegal na droga dito sa pier ay sinisiguro po namin na ang ating mga operatiba is laging nakamonitor dito sa area lalo na sa patala natin para maiwasan natin na ang mga ganitong pangyari na nag-a-attempt na ipuslit ang illegal na droga sa pantala ng Matnog. Piso hasta 12 pesos na aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo. Magiging epektibo ngunya na Semana Santa. Ang reaksyon kan pirang motorista asin mga biyaherong papuli sa saindang mga probinsya. Dangugunta sa report na ini. Haros 11 oras nang nagbabiyahe si Elma kaibanan an sa iyang pamilya. Hali sindang Quezon City, asin papuli sa San Isidro, Leyte para sa Semana Santa. Sa nakalihis na haros duwang dekada, mas tigpipili nindang magbiyahe nin siring kaini, imbes na mag-commute. Dito makatipid kami, pag ano, tulad nga 11 kami, o gas lang po ang gastos namin, tsaka sa pere. E kung sa bus po kasi ma'am, to 5 isa eh. 2,500 daan pamasahe sa bus, 27,500 pesos ang magagastos ninda kung makommute. Alagad sa pagbiyahe gamit ang pribadong van, ang budget ninda, 15,000 pesos, balika na. Sa tansya ni Elma, maagahon sa aga sinda maabot sa Leyte, asin sana dai naman daabuton pa kan oil price hike na magiging epektibo sa aga. Ah, mamaya mo, upagas na kami dyan bago tatawid ng Matnog. Abot na po yun doon sa amin, ma, full tank, dalawang full tank po. Poon sa aga Marso 26, malangkaw nin 1.30 pesos ang kada litro nin kerosene, 1.40 pesos naman sa diesel. Mantang ang kada litro nin gasolina, mamahal nin hasta 2.20 pesos. Kalbaryo nga ni daini para sa pirang motorista na may mga lakawon kuta na, ngunya na Semana Santa. Dagdag gastos, alagad Mayo naman nin magiginibo. Ayan, pirmi man po kaya, taon-taon man po kaya kami nagdudumaan. Diretso po kaya kami, ano, pag alay lakad, diretso na po kami dumaan sa tinambak. Paano kita magiginib mo? Yung masa ng gusto mo na yung naglalangkaw mo niyan? Pero paano ginigib mo, sir, para daw pa paano makatipid? Hindi na nagiinom, bawas inom na. Sigun sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang pagmahal kan mga produktong petrolyo, pwede pang maitakod sa pagbawas kan Iraqin crude export, asin sa stockpile kan American crude asin gasolina. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Anyos na lalaki sa Pamplona, Camarines Sur, Gadan. Makalis pagbabadilon kan dai panabibistong persona mantang nagtuturog sa duyan. Mantang sarong paratsyenda sa merkado publiko kan Masbate City, pinagbabadil Gadan man. Ang detalye tutukan sa report na ini.
Pasado alas 4 nin hapon kan Marso 24, nadukayang mayo na ninbuhay ang 26 anyos na lalaki sa Barangay San Isidro, Pamplona, Camarena Sur. Sa inisyal na investigasyon kan Pamplona Municipal Police Station, nagtuturog sa duya na nasa balkonahe kan harong an biktima kan bigla na sanang may magbadildigdi. Mayo man subuot ni nakahiling kan insidente. Pigi-investigaran pa kan kapulisan ang posibleng motibo sa likod kan krimen. Siring man na pigsususugpaan kagibo kaini. Based sa mga nag-gather namin information doon, ma'am, yung victim po natin ay wala naman pong nakakaaway. Yung tahimik at mabait naman po daw na bata yun, ma'am, yung victim. Pero ang tinitingnan po namin ngayon, ma'am, ay sa trabaho po ng biktima and sa affairs po, love life po yan, ma'am. Pero sa ngayon po, wala pa po talaga kaming masasabi kung ano yung motive. Duwang tama nin bala ang nanotaran kan kapulisan sa lawas kan biktima. Alagad pighalat pa ang resulta sa ginibong investigasyon kan Soko sa insidente. Sa Masbate City, sarong 30 anyos na tindero nin karneng manok ang pinagbabadil kan daipa nabibistong persona sa laog mismo kan merkado publiko. Susug sa pulisya alas 2:45 nin hapon kan ranihan ang biktima kan sospek sa kaharanihang pinagbabadil sa payo asin sa liog. Sarupang persona na damay asin tinamaan nin bala sa tulak. Tulos man ining idinalagan sa ospital, nakadulag man ang sospek makalihis isagibo ang krimen. Ang sospek natin dito, sir, so far may CCTV footage tayo. Then hinahanap pa natin, sir, yung possible natin na credible witness para nga po rin, sir, sa identification ng ating sospek. So yung investigation natin ngayon, sir, tuloy-tuloy pa po ito, sir, para ma-establish natin, sir, yung pinakamotibo at saka nagba-background check tayo dito. Nakuaman sa pinangyarihan kan insidente ang duwang basyon ng kalibre 45 na badil. Nagahiling lang ako sa hustisya lang. Yun lang hinihiling ko. Na mabigyan lang ng hustisya ang anak ko, sapat na sa akin yun. Kasi alam mo, hindi ako matutulog habang hindi na bibigyan ng hustisya ng anak ko. Pagklaro ni kanino, hustisya sa tamang proseso ang pigmamaot kan sa indang pamilya. Asin lugod, taiman sinda pagbigoon kan lay. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Kasabay kan pagpupuon kan Semana Santa an pagurulian kan mga biyahero. Katakod ka iyan, pinagirumduman kan Naga City LGU an publiko na posibleng mabiktima nin overcharging na day magduwaduwang magsumbong. An patanid kan LGU sa mga tri-mobile drivers, aramon ta live sa pagtutok ni Chris Novello. Chris? Jessica, ninhuli sa piglalaom ang pagpurulian kan mga biherong haling Metro Manila pasiring sa Naga City para sa pag-obserba kan Semana Santa. May patanid asin abiso ang Naga City LGU sa nagkapirang mga abusadong tri-mobile driver asin operator. Nagpupuon ng mag-arabutan ang mga bihero sa Bicol Central Station nagikan sa Metro Manila para suliton ang long weekend ngunya na Semana Santa. Katakod kay ni inabisuhan kang Naga City LGU ang mga biyahero na tulos isumbong ang sisay man ng mga tri-mobile driver na maimbuelto sa illegal na gibo arogan overcharging, pananamantala asin iba pa. Para sa pagbalik ninda sa indaman ng mga pigtatrabahuan, madara ninda niyong maray na eksperyensya. Dapat dahi kita mag-abuso sa mga nagbibirisita, dahi kita mag-take advantage. Liwat man na pinagirumduman ni Buena Fe ang mga tri-mobile driver as an operator na pwedeng bawion ang presenting 15 pesos na pamasahe kunday mainaan ang mga reklamo kontra sa mga ini. Anto na ini sa luwas kan Bicol Central Station, may mga lakdang na subuot nganing mamonitor ang mga nag-overcharge ng mga tsuper. May uniform naman subuot ang toda nganing day madamay sa ibang tricycle driver na nakakakomitir kan siring na violation. Pigmeritingan mo yan. Kumbaga may violation akong tinatao. Pag overcharging, pigsususpende mi. Sa ngunyan, padago sa buot na pig-validate kan team na nag-monitor kan mga violation kan mga tri-mobile. Digdi sa buot maaraman kung ibabalik sa dating 13 pesos ang pamasahe kan mga ini. Jessica, kung babalikan ka nakaaging bulan kan laging epektibo itong 15 pesos na pamasahe sa mga tri-mobile, alagad kung dahil sabot mainaan ang numero kan mga violations, pwede sabot na bawion yan na 15 pesos na pamasahe, madepende pa yan sa ginigibong validation kan validation team na nakatutok digdi. Jessica. Diyos Mabalos, Chris. Natural na sa mga Pinoy ang pagiging positibo asin maugma sa ibong kan mga kinakaatubang na problema. Asin ang pagiging maugma, may benepisyo man na dara sa salud, sigon sa mga eksperto. Kung ano iyan, aramon ta sa istoryang ini.
Amay pasana, sibot na ang 53 anyos na si Romercan Barangay Marupit Kamaligan Camarines Sur. Nagahabol kan init nganing mapaalang ang mga kinuanyang iba na panlaag sa sinap ng turingan. Ang siring kaining gibo, yuman subot ang nagpapaugma sa iya, tipong day matitenga. Alagad ang talagang nagpapaugma daas sa iya sa Urual daw. Sa aking pamilya, sila ang aking inspirasyon, pamilya ko. Magiging parang ang sarap mong gumalaw, wala kang iniisip, ang saya-saya ng pan mo, nararamdaman. Pareho ni Romer, nakukuaman ni Nanay Amelia kan Barangay San Juan ang kaugmahan sa pagiging sibot sa iyang tindahan. Ang masigla ang hawak ko. Kung ngayon kayo gibo mo, ano, masyadong ano ba? Ay mapagalon, makahugakon. Bakong araw kang igwa kang pigpapagalan, nakakakuyan ang hawak mo. Kaka-exercise ka pa. Iningani da talaga ang sikreto sa pagiging maugmasana. Sigun sa sarong psychologist, ang isip asin ang lawas kan sarong tao, konektadong maray asin naapektaran ang kada saro. Ang movement asin physical exercise, siring kan pigigibon nin Nanay Amelia asin Romer. Nagtitrigger subuot nin release nin chemical na nagtataonin positibong mga emosyon. Marami ring research na naglilink ng happiness sa maraming health benefits katulad ng mas strong na immune system, less body pains, less physical pains, nare-reduce din yung risk for certain diseases, longer lifespan, so correlated din siya with a longer lifespan, and better physical health in general. Importante man da ang tandaan na kaipuhan ang bastanteng turog, pag-ehersisyo, pagkakanin healthy food, makiulay sa ibang tao, maghanap din mga aktibidad na nakakakalma, asin pag-acknowledge o pagproseso kan totoong emosyon na namamatean para sa ikakamaray kan mental health o kan kabilugang salud. Siring man akong kinakaipuhan na, day masupog na magkonsulta sa mga eksperto. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Mga kapuso, mapadagos ang mainit na panahon sa dakulang parte ka nasyon. Dagos-dagos man po kaya ang pagdanay kan Easterlies, ngunya na opisyal na ang tig-init o warm and dry season. Basado sa datos kan Metro Weather, may tsansa nin uran sa Camarines Provinces, Albay, Sorsogon, Catanduanes, asin Masbate. Posible man ang uran sa iba pang parte ka nasyon, urog na sa hapon o banggi. Ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Per parent ni Kilua asin Anpos, nagsunad na nin kaso kontra sa naggadan sa ido. Uyan report. Labis na rong simana na anak kakaagi ka naging laman kan social media ang mga ladawan asin video kan pagkagadan kan golden retriever na si Kilua. Haros gabos na mundo asin naanggot sa mayong herak na panggagadan digdi. Asin haros gabos, hustisya ang kurahaw para ki Kilua. Alagad kunya na aldaw, Marso 25, opisyal ng pigsunad ang duwang kaso kontra sa personang enot ng inako na siya ang nasa likod kanasambitan ng insidente. Kabali sa mga kasong ini, ang violation sa Animal Welfare Act of 1998 as in Anti-Rabies Act. Kitang-kita na talagang napaka-excited niyang patayin at dinala pa doon sa lugar ng nagkakarni ng aso. So, maliwanag na maliwanag sa amin na may violation ng Animal Welfare Act at dog meat trade, so may violation din ng Anti-Rabies Act. Mientras tanto, nagluwas naman ang resulta kan ginibong rabies examination kan Bureau of Animal Industry kung sa indaiman makatubod ang pet owner na si Vina na nagpositibo si Kilua sa rabies. Nagulat din po ako sa resulta nito, pero dahil nga po isang responsibility din ng isang owner and dahil nga po pinakiklaim na si Kilua daw po isang rabid dog, so ako na po mismo yung nagpa-test sa aso ko para malaman kung positive pa or negative po si Kilua sa rabies. Sa ibong kainin ng apudan man si Vina sa mga personang subuot na kagat ni Kilua kan aldaw na ito na magdulok na sa iya, huli tabukas man siyang akuon ng pagpapabakuna kan mga ini.
Nilinaw man kan Philippine Animal Welfare Society na daw ang nagpositibo si Kiluwa sa rabies, daiman ka ini maapektaran ang sa indang pigso na nakaso. Nangapudan man ang post sa publiko na punduhuna ang gabos na karingisan na naeksperyensyahan kan mga hayop sa kamot kan mga tao. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Napanoonin mga tao ang Naga Metropolitan Cathedral sa Naga City, Camarines Sur sa pag-obserbar kan Palm Sunday o Domingo de Ramos. Antes ang banal na misa binendisyonan mo na ni Archbishop Rolando Triaterona kan Archdiocese of Cáceres ang mga palaspas na darakan mga tao. Sigon sa Arsobispo ang Domingo de Ramos, parte kan pagrumdom sa matrayumpong pagloog ni Jesus sa Jerusalem. Iniman ang pagpuon kan Semana Santa antes ang pagpako sa krus, pagkagadaan asin liwat na pagkabuhay ni Jesus. Mahigot man ang ipinautob na seguridad kan kapulisan sa mga simbahan sa syudad. Kumpiyansa ang mga opisyal kan lokal na gobyerno asin Disaster Risk Reduction Management Office kan banwaanin mobo masbate na mas mapaparikas ang pag-rescue asin retrieval operations en kasong magkaigwanin da ipiglalaoman na mga emerhensya sa saindang lugar. Nadugangan naman kaya ang miyembro kan Emergency Response Team kan banwaan makalihis magsairarong sa ERT training ang pirang SK officials gikan sa manlain-lain na lugar. Kabali sa mga rescue techniques na pigtukdo sa mga ini ang pagsalbar sa nalalamos asin pagresponde sa manlain-lain na kalamidad. Nagpasalamat man ang mga SK officials sa dagdag kaaraman na nanudaninda sa nasambitan ng ERT training. Liwat na napuli kan defending champions na Letran Squires ang kampiyonato matapos na manggana sa saindang do or die duel kontra Perpetual Junior Altas sa score na 93-76. Ininaan sa indang 14th Juniors Championship asin 91 na taon na ang nakakalihis kanhuri nindang naguno ang back-to-back championships. Matapos ang karawat, nagkaigwanin awarding ceremony kung sa inpigbisto si Jonathan Moses Manalili como Most Valuable Player kan Finals asin Coach of the Year si Allen Ricardo. Mientras tanto, ipinadagos kan kupunan ang sa indang selebrasyon sa pagikan simpleng pagtiripon kaibanan ang sa indang pamilya kung sa inagpahayag nin labing pasasalamat ang Letran Squires sa mga taong padagos na nagsusuporta sa inda. Thank you sa suporta. Nanalo man o nung natalo kami, andun kayo. Hindi nyo kami pinabayaan or anyone. Para sa inyo to. Wala naman nag-expect sa amin na makakapasok kami ng championship and makukuha tong champion na to. So, I'm very thankful and grateful for this Season 99 Championship. Nasa 20,000 na peregrino na mapasiring sa Bulalacao Hills sa Libmanan, Camarines Sur, piglalaoman ngunya na Semana Santa. Mga paghahanda kan LGU asin kan pilgrim site sa pagruso kan mga peregrino. Aramon ta sa report ni Chris Novello. Pirangal daw antes ang Semana Santa sibot na ang maintenance team kan pilgrimage site kan Barangay Padlos, Libmanan, Camarines Sur na Christ Center Sanctuary of the Blessed Virgin Mary. Pigdudayo ini kan dagmang ng mga peregrino gikan sa manlain-lain na lugar. Naipasementado ang dalan pasiring sa lugar kun kaya 2-4-wheel vehicles na ang nakakalaog. Pira sa mga atraksyon digdi ang 13 pillars kan mga disipulo na may langkaw na 8.5 meters, rosary domes asin, syempre ang Bulalacao Hills. Iguain ning 117 steps asin sa mismong tuktok, mahihiling ang bilog na banuan ng Libmanan asin, mga pagtaraid na lugar. Susog sa caretaker kan lugar, piglalaoman ninda na maabot sa 20,000 na peregrino o doble kan mga nakaaging taon ang mabisita sa lugar ngunyan na Semana Santa. Well-coordinated naman subot sa mga otoridad ang mga ilalatag ng security as in health protocols para sa mga mabisita sa lugar. Nagpapo na po sila ng meeting and then ang PNP po, support, nagsusupport man po ang PNP sa Muya. And then malag po nga ni sila dumaan ng tent para po sa mga emergency pag abot kang prosesyon. Yes, may naka-standby po kami mga force multipliers and we have tasked already the MDRRMC Libmanan and the Philippine National Police. Kasi may activities in the 5 a.m. sa maabot pong Sunday
So as early as 4 a.m. naka-deploy na po sa mga tao ta. Pagirumdum sa nakan caretaker sa lugar na maging responsable sa paggamitin kandila sa lugar, uli sa mga duot na nakapalibot digdi. Nangapo din man ini sa mga mabisita mga peregrino na imantinir ang kalindigan sa lugar asin likayan ang basag na pag-aponin mga basura. Kay Banan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Madadalan ang episode na iniasin iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, asin i-click and subscribe button para sa pinakamainit na bareta hale sa manibaybang rehiyon. Mabalos sa mga kapusong Bicolanong nag-antabay, magin sa mga kapuso niyato abroad. Inulita sa GMA Regional TV, local news matters. Asin iyan ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Sa ngaran ni Kate de Lovieres, ako po si Jessica Kalinog. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Bilog na puwersa para sa mas dakulang misyon asin mas mahewas na pagserbi sa nasyon.